Masih gemuk. Sini buka jam berapo, Dek? Somai tu, Dek? Jam 7. Jam 7. Nah, ini apo? Pake telok sikok, ikan limo, tahu duo. Telok sikok. Ikan limo. Lapan. Oh, itu ado ini ya, apo? Kentang ya? Nah. Kentang berapo? 1.000. Kentang sikok, be. Kentang sikok, tahu sikok. Ya, itu masuk lah itu kacang. Pakai galo, Dek, itu, Dek. Masuk lah ini, ya, ya. Terus ini, yang ikan lagi, limo. Masuklah kacang, pakai kacang be, dak usah apo-apo. Ya, limo. Masuklah kacang. Ikan galo tujuh. Pakai telok sikok. Pakai cabe? Dak usah. Dipisah be kacang. Oh, pisah. Kacang be, dak usah njuk apo-apo, eh. Dak usah njuk kecap jugo, ya? Iya. Ai, Messi, utamo be aku kalah. Oh. Kena bantai kito. Messi, Messi. Ah, dibantai Messi kito, Messi. Ah, Benzema. Tidak semudah itu, Messi. Tidak semudah itu, Messi. Tidak semudah itu, wahai kau Messi. Dia blunder. Nah. Nah, kipernya prestasi. Eh, kipernya prestasi. Nah. Nah. Lah, kau.